Ka kipah in, hung lhun lhun a chu conductor pu koma chu phat kana thum ahin, phat chu ka nga nga le, keiho hi, nung le kit ding kahi ta jeh a chu phat chu, hung gei san jeh a chu, kahin chudoh jeng hin, conductor pu koma jong ngaidam kahin thum in, keiho hi, Motbung la kona hung kahiuvin, insung mi jong kikima hung nom kahiuvin, ahin, mun chom chom a um kahi jeh uvin. Churachandpur lang, chuteng le, hoilang gamla tah tah um kahi jeh uvin kahung jou pouvin. Tuni, kapu Lamsei, ajinu, Neinem, kapu Neinem, Lunlounu, kanaote la, ama chu kahin kipui in, chuteng le ajipa toh, achate toh kahung uvin, thu tamtah sei tapong kating, ngailut thilpeh neocha cha, hin hom dong kating, keiho phat cha chu tante, kanaote ni sung tin, hiche anoipa jong hi, Silin, tuna hin loupi tah in boldoh pa Silin dinga atoh khompi khat jong ahin. Chuteng le Silin jong tuni, hitabang kin loupi tah in boldoh chung ahin. Insung mi thalheng chunga kipa thu kahin sei ahi. Nung kai. Nom lheh jeng e, program hi kichai thei lou di dan in um in. Achaina pen teng le thu khat hung sei ing kating, hiche masang a chun kasei nom khat aum e. Eiho, Aitrep lang hi, Kangpokpi lang, Motbung lang, Churachandpur lang, gamtin in einoise uva, hitia ihung bol jing u vang hi kalung adam ton ahi. Akal hiti hi ahung kit ding uva le, hung kit da leu phante. Hichu khatna gasei hin.